मुनित्रय प्रार्थना। येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारञ्च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ओम नमः पाणिनिकाचायन पतञ्जलिभ्यः शब्दविद्या संप्रदाय प्रवर्तकेभ्यो मुनिभ्यो महद्भ्यो गुरुभ्यः। We will continue this Atmanepada Prakaranam with the 60th Sutra. Shadehe Sitaha आत्मनेपदम इति अनुवर्तते। अत्र शद इति धातुः शदेः शदेः शद इति धातोः इत्यर्थः। शदेः सितः परे सिति प्रत्यये परे शद धातोः सिति प्रत्यये परे आत्मनेपदं भवति इत्यर्थः। शदे अर्थः शदेः धातोः तद् धातुः शदृ शातने इति धातुपाठः। लृ इति अनुबन्धः उत्तरानुबन्धः शद इति धातुः शातनार्थे भवति एषः धातुः। शातनं मीन्स् पेरिशिङ्ग् decaying अथवा withering away like that. So एषः धातुः धातुपाठे परस्मैपदिषु पठितः। अस्मिन् सूत्रे एतस्मात् आत्मनेपदं भवति यत्र धातोः अनन्तरं सित् प्रत्ययः भवति। इत पूर्वमुक्तं केषाञ्चन लकाराणां शप् तत् अपवाद सूत्राणि अपि भवन्ति अपवाद प्रत्ययाः अपि भवन्ति। सित् इति सार्वधातुकं तिङ् सित् सार्वधातुकं। सो सार्वधातुकलकारेषु आत्मनेपदं भवति इत्यर्थः। दशानां लकाराणां सार्वधातुकलकाराः के के इत्युक्ते वर्तमानकाले लट् अनद्यतनभूतकाले लङ् विधि इत्यादिषु लोट् तस्मिन्नेव विधिलिङ् अपि। एतेषु चतुर्षु लकारेषु एते चत्वारः लकाराः सिद् सम्बन्ध लकाराः। तर्हि तेषु परेषु शद धातोः यद्यपि परस्मैपदिषु पठितः धातुपाठे आत्मनेपदप्रत्ययो भवति एतेन सूत्रेण। तन्नाम असिति अन्येषु लकारेषु एतान् चतुरः लकारान् वर्जयित्वा अन्येषु लकारेषु परस्मैपदमेव भवति इत्यर्थः। वयं किञ्चित् उदाहरणत्वेन पश्यामः। अत्र सिति परे शद धातोः सीय इति आदेशो भवति। केषाञ्चन धातूनाम् आदेशाः भवन्ति सिति परेषु। एतेषु चतुर्षु लकारेषु परेषु केषाञ्चन धातूनाम् आदेशाः भवन्ति। धातोः आदेशः एव। उदाहरणार्थं पा घ्रा ध्मा स्थां ना दाण् दुष्यर्ति इति सूत्रेण पा इत्यस्य पिब पूर्वमुक्तमेव। घ्रा इत्यस्य जिघ्र एवञ्च अन्ते शद धातुः वर्तते। शद इत्यस्य सीय इति आदेशः।
षद् स्थाने सीय भवति एतेषु चतुर्षु लकारेषु। तर्हि सितः परस्य किं भवति? आत्मनेपदो भवति किल? तर्हि षद् प्लस् लट् एतद् आत्मनेपदं भवति किल? तर्हि ते इति प्रत्ययः आगच्छति। षद् इत्यस्य सी आदेशः, सीयते प्रथमपुरुष एकवचनं, द्विवचनं सीयेते, बहुवचनं सीयन्ते। एतद् लट् रूपाणि, लङ् रूपाणि। अनद्यतनभूतकाले लङ्, असीयत। प्रक्रिया किञ्चित् उक्तमेव पूर्वं, नाम अत्र अडागमो भवति, अनन्तरं ते इत्यस्यापि प्रक्रियायां किञ्चन परिवर्तनं भवति इत्यादिकम्। असीयत इति रूपम्। विद्यादिषु लिङ् लोटौ, लोटि परे सीयताम् आत्मनेपदम्, विधिलिङ् परे सीयेत। एतेषु चतुर्षु लकारेषु आत्मनेपदं भवति, रूपाणि एतादृशानि भवन्ति। तर्हि सिति इति उक्तं किल? असिति परे परस्मैपदम् एव भवति। यत्र असिति परे परस्मैपदं भवति, असिति परे पुनः एते आदेशाः न भवन्ति। एते आदेशाः सिति परे एव, असिति परे एते आदेशाः न भवन्ति, साक्षात् षद् धातुरेव तिष्ठति। तर्हि लुङ् स्वीकुर्मः, सामान्यभूतकालप्रत्ययः लुङ्। अस्यत् स्यत्, अस्यत् स्यत्, लुङ् प्रक्रिया उक्ता एव पूर्वम्। अत्र परस्मैपदमेव लृट् भविष्यत्कालप्रत्ययः, स्यत् स्यति। अत्रापि परस्मैपदमेव। सन् इच्छा, इच्छार्थकप्रत्यये परे सिसत् सति, अत्रापि परस्मैपदमेव। We will go to the next sutra. One dhatu, two different lakaras. Yes. Etena sutrena. Only 4 atmanepada. Only 4 they get atmanepada. Rest of the lakaras only parasmay, because it is read in parasmaipada dhatu patha. Etena sutrena siti pare shadaha atmanepadam. So first time I'm hearing. Yes. Anantaram. Next sutra. Mriyater lung lingoscha. अस्मिन् अपि सितः इति अनुवर्तते आत्मनेपदम्। म्रियतेः लुङ् लिङोश्च, लुङ् लिङोः, लुङ् परे लिङ् परे च, सिति परे च। सिति इति अनुवर्तते किल? लुङ् परे लिङ् परे, सिति मध्ये लिङ् अपि भवति किल? किन्तु तद् विधिलिङ् पूर्वमुक्तम्। अत्र लिङ् इत्युक्तं, सिति परे इत्येतद् भिन्नं। यदि विधिलिङ्गपि सिति परे भवति तर्हि एतद् आसीर्लिङ् इति अस्माभिः ज्ञातव्यं। तर्हि म्रियतेर् धातोः लुङ्गि आसीर्लिङ्गि सिति परे अपि आत्मनेपदं भवति। What is the dhatu here? म्रियते। म्रियते इति अत्र धातोः निर्देशः स्थिपा कृतः। मृ इति धातुः इत्यर्थः। मृङ् प्राणत्यागे इति धातुपाठः। टु डै, मृङ्। साक्षात् अत्र नकारो वर्तते अनुबन्धत्वेन, तद् इत्तु भवति। तेनैव वक्तुं शक्यते एतद् आत्मनेपदी
मध्ये पठितम् इति। किन्तु अत्र एतेन सूत्रेण तस्य धातोः लुङ् लिङ् सितिपरेषु आत्मनेपदं भवति। अत्र नियमः कृतः, म्रियतेर्धातोः लुङि लिङि च सितश्च आत्मनेपदं भवति, अन्यत्र न भवति इति नियमार्थः अयमारम्भः। यतः अत्र सिद्धमेव आत्मनेपदं, नकारयित्वेन सिद्धमेव आत्मनेपदं, नियमार्थम् इदं सूत्रं। तर्हि एकैकं लकारं स्वीकृत्य वयं उदाहरणानि वदामः। लुङ् मृ धातुः, अमृत इति रूपं, ह्रस्वादङ्गात् इति सूत्रेण अत्र सिचः लोपः। यत् सिचि च्लेः सिच् इति लुङ् मध्ये भवति किल, तस्य लोपो भवति ह्रस्वादङ्गात्। मृ इति ह्रस्वाङ्गः, अमृत अडागमः, अमृत, अमृत मीन्स् डैड्, सामान्यभूतकालः। लिङ्, अत्र आसीर्लिङ्, लिङ्गि किं भवति, मृ मृषीष्ट इति रूपं भवति। अत्र सीयुडागमः भवति। एतद् आसीर्लिङ् लकाराणां रूपाणि अनन्तरं विवृतं वदामः। मृषीष्ट, मृ इति धातुः, अत्र सीयुट् इति आगमः, अनन्तरं सुट् तिथोः इति एकः आगमः भवति, तेन आहत्य मृषीष्ट इति रूपं भवति। एतद् आत्मनेपदं भवति। अमृत इत्यपि आत्मनेपदम्। अन्त्यस्य यद् प्रत्ययो वर्तते अन्त्ये, तद् तेनैव वयं ज्ञास्यामः एतद् आत्मनेपदं वा परस्मैपदं वा इति। सित्वात् पूर्वमेव आत्मनेपदं प्राप्तं निति कारणात्। अत्र सितिपरे किं भवति, म्रियेत, इतः पूर्वं सीयेत उक्तं किल, म्रियेत। लट् परे म्रियते, लङ् परे, एतेषु लकारेषु सित् लकारेषु लट् परे म्रियते, लङ् परे अम्रियत, लोट् परे म्रियतां, विधिलिङ् परे म्रियेत। किमर्थम् एषः नियमः कृतः इति किञ्चित् परिशीलनीयः। अन्यत्र आत्मनेपदं मा भूत्, परस्मैपदमेव भवतु इति। उदाहरणार्थं लृट् लकारः, एतद् सित् लकारः नास्ति। अत्र म्रियतेर्धातोः लुङ् लिङ्गोश्च इत्युक्तं किल, तत्रैव आत्मनेपदं भवति इत्युक्तं किल, तर्हि अत्र आत्मनेपदं न भवति। यद्यपि मृङ् इति ङकारः आत्मनेपदसूचकमेव, किन्तु अत्र एतेन सूत्रेण नियमार्थः कृतः। एतत् सूत्रम् एतेन सूत्रेण लृटि मध्ये म्रियतेर्धातोः परस्मैपदमेव भवति। मृ प्लस् स्या प्लस् ति इडागमः, मरिष्यति, इस् गोइङ्ग् टु डै। लृङ् क्रियातिपत्ति, अमरिष्यत्। लिट् ममार, he died, distant past. लुट् अनद्यतन भविष्यत्कालः, मर्ता। We will go to the next sutra. पूर्ववत् सनः, पूर्ववत् सनः आत्मनेपदम्। What is this purva and what is this sun? Sun we have briefly touched previously also. Sun pratyayah एकस्मात् धातोः सन प्रत्ययः यदि भवति तद् धातु अर्थः इच्छार्थे भवति। इच्छार्थः सन प्रत्ययः। फॉर एग्जाम्पल टू गो, गच्छति, he wants to go, जिगमिषति,
Dadati, he gives. He wants to give. Ditsati. Karoti, he does. He wants to do. Chikirshati. Ete sarve api sannanta dhatu prayogaha. Dhatoho sanpratyayah bhavati yadi tat sanpratyayanta dhatuhu, it will become another dhatu altogether, and all the dashalakaras, all the pratyayas which are supposed to be affixed to dhatus, they will be affixed to the sannanta dhatu api. Here what does the sutra say? Sannanta dhatuhu, after that atmanepadam will come purvavat. Yasmad dhatoho sanpratyayah yuktaha tad dhatuhu purvameva atmanepadam bhavati yena kenapi karanena yena kenapi nimittena पूर्व धातुरेव आत्मनेपदी भवति तर्हि सन्नन्त धातु अपि आत्मनेपदी एव भवति इत्यर्थः. पूर्ववत्, वत् मीन्स लाइक दैट. पूर्ववत्, पूर्वधातुवत्. पूर्वधातुः येन निमित्तेन आत्मनेपदिषु पठितः तेनैव निमित्तेन तस्य सन्नन्त धातुरपि आत्मनेपदे एव भवति. For whatever purpose atmanepadam has been ordained for a dhatu, due to the same purpose the sannanta dhatu api will be atmanepadam. We will take some examples. As dhatuh svikurmah. As upaveshane, to sit. Etad anudattet, अनुदात ज्ञेत आत्मनेपदम इति सूत्रेण एतद् आत्मनेपदिषु पठितः धातु पाठे. तर्हि आत्मनेपद प्रत्ययाः भवन्ति लकारेषु. तर्हि आसुते इति लट् लकार प्रयोगः. ही सिट्स. सन्नन्तादपि तेनैव निमित्तेन तेनैव कारणेन आत्मनेपदं भवति पूर्ववत्. तर्हि सन्नन्त धातुः अपि आफ् आस् अपि इट विल बी इन आत्मनेपद विनियोगः. सन्नन्ते किं भवति? आशिषिषते आत्मनेपदम्. Of course, sannanta, it gets, the dhatu gets reduplication, and when it is reduplicated, there are certain rules regarding reduplication. When all those rules are applied, this form is obtained. Asishishate. The point we have to note is asadhatuhu atmanepadam, tasya sannanta dhaturapi atmanepadam. Second example we will take. Sete. Seeing swapne iti dhatuhu. Seeing, because of nakara it, anudata gnita atmanepadam iti sutrena esah dhatu api dhaturapi atmanepadishu paditah. Tarhi tasmat yat sannanta pratyaya dhatuhu pratyayanta dhatuhu bhavati tadapi atmanepade bhavati. अतः सन्नन्त प्रयोगे सीइंग शिशयिषते शिशयिषते इति प्रयोगः आत्मनेपदम्. Third example we will take. In this atmanepad prakaranam, we have taken some dhatus. Those dhatus with particular upasargas before them, even though the dhatu is parasmayepadam, it gets atmanepadam. For example, the first sutra, ner vishaha ityuktam. Visha dhatuhu, visha praveshe iti dhatuhu, dhatu pathe parasmayepadi paditaha. Kintu nipurvaka visha dhatoho atmanepadam bhavati iti asmabhi paditam.
वेर् निपूर्वक विषधातुः इट् टेक्स् आत्मनेपदं तस्य सन्नन्तधातुरपि आत्मनेपदमेव भवति. निविविक्षते इति सन्नन्तप्रयोगः. निपूर्वक विषधातुः निविविक्षते. By another sutra, kramadhatoho, even though it is read in the dhatu patha in ubhayapadi, kramate, kramati, ichadi. Ang udgamane iti sutrena, udgamanardhe yatra ang iti upasargo bhavati, kramadhatuhu will take atmanepadam. That's what we have told in ang udgamane sutrena. Tenaiva nimittena tasya sannanta dhaturepi atmanepadam bhavati. Achikramsate iti sannanta rupam. So wherever sannanta dhatu is applied, it must be in atmanepadam. Yes, no, not that. When the purva dhatu who is atmanepadam by any reason whatsoever, then sannanta dhatu, that sannanta rupam api atmanepadam bhavati. Not all sannantas are in atmanepadam. For example, gam dhatu is there. Gam dhatu parasmanepadam gacchati. Tasya sannanta rupam jigamishati parasmanepadam eva. Dadati parasmanepadam. Ditsati parasmanepadam eva. शदेः शीतः इत्युक्तं किल तर्हि शदशातने सिति आत्मनेपदं विधीयते पूर्वसूत्रेण सीयते इति किन्तु सन् विषये पूर्ववत् आत्मनेपदं न भवति किमर्थम् अस्य शदधातोः सिति विषये एव आत्मनेपदं विहितम् Sun is not sit vishaya. Sannanta pratyeye sit vikaranam nagacchati. Tarhi etat sit vishayo nasti iti krutva atra shad dhatoho sannanta prayogaha, it will not be in atmanepadam, it will be in parasmanepadam. Sisatsati. Mriyatehe लुंग लिंगोश्च सिति च आत्मनेपदं भवति इति पूर्वसूत्रेण उक्तम्. तत्रापि मृङ प्राणत्यागे इति धातोः सिति विषये आत्मनेपदं भवति. सन् विषये सन् विषयः सिति विषयकः नास्ति इति कारणेन अत्र सन्नन्त प्रत्ययः सन्नन्त रूपम् आत्मनेपदं न भवति, परस्मैपदमेव भवति. Mumurshati, he wants to die. Mriyate, latlakaraha, because it is sit vishayakaha, that is an atmanepadam. Sun is not sit vishayakam. That's why it is in parasmanepadam. Mumurshati, mriyate means he dies. Mumurshati, he wants to die. केनापि कारणेन पूर्वत्र यदि आत्मनेपदं निषिद्धं भवति तेनैव कारणेन सन्नन्ते अपि आत्मनेपदस्य निषेधं भवति. अनुचिकीर्षति कृधातुः केषुचन अर्थेषु आत्मनेपदम् उक्तं. कृञः गन्धन अवक्षेपण सेवन साहसिक्य प्रतियत्न प्रकथन उपयोगिषु एवमर्थेषु आत्मनेपदं भवति कृधातोः इति सूत्रमुक्तं. सामान्य अर्थे करणार्थे नुक्रीकरणे इति सामान्यार्थे आत्मनेपदं न भवति. तत्र आत्मनेपदस्य निषेधः जातः. तर्हि तस्य सन्नन्त प्रत्ययरूपमपि आत्मनेपदस्य निषेधः भवति. अनुचिकीर्षति इति रूपं भवति. अनुचिकीर्षति पराचिकीर्षति इति. We will take up another sutra. Am prachayavat kriyo anuprayogasya atmanepadam.
here am pratyayah, this pratyayah we have to get introduced for the first time. Earlier it was not introduced. Krui is dhatuhu anuprayogasya kriyah, anuprayogasya kriyah atmanepadam bhavati iti अन्वयः. आम प्रत्ययवत्, आम प्रत्ययः इत्युक्ते यस्माद् धातोः आम प्रत्ययः उक्तः. What is this आम प्रत्यय? We have to find out first. केषाञ्चन धातूनां लिट् लकारे आम प्रत्ययः भवति. Even though we are going to get all these things for detailed explanation afterwards, just for introduction sake we will take up. इजादेश्च गुरुमतो अनुच्छः इति सूत्रेण लिटि परे धातूनाम् आम प्रत्ययो भवति. लिट् इज परोक्ष भूतकालः, डिस्टेंट पास्ट, रिमोट डिस्टेंट पास्ट. इजादेः धातोः, इजादि धातुः इच् इति प्रत्याहारः. इ उ रु रु ए ओ ऐ औ अकारं वर्जयित्वा सर्वे अचः इच् मध्ये भवन्ति. इजादेः धातुः इजादिर्भवेत्. इकारात् वा उकारात् वा एकारात् वा यत्किमपि आदिर्भवेत्. गुरुमान् भवेत्, गुरुवक्षरं भवेत्. गुरु इत्युक्ते ह्रस्वं लघु दीर्घं गुरु इत्युक्तं. रुच्यति इति वर्जयित्वा अनृच्छः इति सूत्रे वर्तते. सूत्रम् इस् नाट् रिटन् हियर्. अनृच्छः इजादेश्च गुरुमतो अनृच्छः लिटि परे आम् भवति. अनृच्छः रुच्छति धातुं वर्जयित्वा. तस्मात् इजादेः धातोः लिटि परे आम प्रत्ययो भवति. We will take one ijadi dhatu example. ईक्ष, ईक्षिर दर्शने इति धातु. ईक्ष टू सी. एतद् धातुः आत्मनेपदिषु पठितः. ईक्षते इति रूपं भवति. लिटि लकारे लिटि परे आम प्रत्ययो भवति. ईक्ष प्लस ईक्ष प्लस लिट् कृते सति आम प्रत्ययः. ईक्षां लिट्, ईक्ष आम लिट्, ईक्षां लिट्. एषः प्रत्ययः न तु आगमः. ईक्षां लिट्. ईह धातु, ईह चेष्टायाम् एक्शन. ईहां लिट् आम प्रत्ययः. ऊह वितर्के. ईक्षा ईह ऊह I have taken because they are ijadi. इकारादि उकारादि. ऊह अभ्यासः न भवति. कुत्र? रिपिटिशन. कुत्र कुत्र? लिट् लिट् भवति, किन्तु अस्मात् धातोः लिटः लोपो भवति. अनन्तरं वदिष्यामि. क्रुयि धातोः अनुप्रयोगस्य क्रुयि धातोः आत्म क्रुयि धातोः लिट् भवति, किन्तु अस्मात् मूलधातोः लिट् तस्य लोपो भवति. अनन्तरम् उच्यते. प्रथमं यत् आम प्रत्ययस्य विधानम् उक्तम्. आत्मनेपदी धातुः ईच्छ धातुः we have taken. इजादि धातुः ईच्छ ईच्छ ऊह ईह 3 धातुस् we have taken. So आम प्रत्ययः लिटि परे ईक्षां लिट्, ईहां लिट्, ऊहां लिट्. तस्मात् आमः इति सूत्रेण लिटि परतः आमः लोपो भवति, लुक् भवति. आम परस्य नो, that should be reverse. आम परस्य लिटः लुक् भवति. आम आमित्यस्य लुक् न भवति. आम परस्य
लिटः लुक् भवति. आफ्टर् आम् प्रत्ययः वाट् एवर् लिट् इस् एञ्जायिन्ड् दट् लिट् विल् गेट् it will disappear. So Icham lit disappears. Icham. Iham lit. Iham. Uham lit. Uham. Thereafter, this anuprayoga will come. Anuprayoga. In certain lit lakara prakriya, kir, bhu, as iti etesham dhatunam anuprayogo bhavati. Original dhatu, we are deriving lit lakara rupam from that. To the original dhatu, another dhatu will be anuprayujyate. Anusrutya prayujyate. That means in this lakara form, you get two dhatus. One main dhatu and anuprayoga dhatuhu. Anuprayoga dhatavaha trayaha bhavanti. Kru, as, bhu. Tasya sutram kvicha anuprayujyate liti. All these sutras we are going to get in the further study. Kvicha anuprayujyate liti. Liti pare kvicha anuprayujyate. Kri api it will be anuprayogaha. Anuprayoga means it will be following the kru, bhu, as dhatavaha. They will be following the original dhatu. Here kri ityuktam. This is not simply dukri karane. This is a pratyahara. Kru, as, bhu iti trayanam dhatunam pratyaharaha. So in this lit lakara where am pratyayaha is used, on the original dhatu am pratyaya is used. After am pratyaya, the original dhatu's lit will disappear, and this kri, bhu or as, that will be added to the rupa as anuprayoga. After this anuprayoga, again lit will come. This kri anuprayoga, that will take kri dhatu will take atmanepadam. Here only kri dhatu is among the anuprayoga dhatus, three dhatus are there. Kru, bhu, as. Only kru is taken here. Bhu and as are not taken. The kri dhatu, which follows the original dhatu in am prayoga, kri dhatu will get atmanepadam in the lit lakara. Kri is ubhayapadi. Shakara is the lit rupam in the parasmayapadam. Chakre iti lit rupam in the atmanepadam. So here chakre will come. So icham, iham, uham. When lit disappears, it becomes icham. Iha cheshtayam iham. Uha vitarke uham. Kru is anuprayoga here. That is getting atmanepadam. So icham chakre will be the rupam, final rupam. Icham chakre means he has desired, he has seen. Darshani. He had seen, remote past. Uham chakre, he had guessed. Iha cheshtayam, iham chakre, he made effort. All lit lakaras. So this is the am pratyaya use. Am pratyayavat kriyoh anuprayogasya purvavat atmanepadam bhavati. Purva dhatuhu, icha, uha, iha, they are listed in the atmanepada. So purvavat kriyaha atmanepadam bhavati. Anuprayogasya kriyaha atmanepadam bhavati.
Here, Kruyaha iti, among the three anuprayoga dhatus, we have taken only Kri. We have not taken Bhu As. So when Bhu and As, they follow the original dhatu as anuprayogas, they get Atmanepadam only. So, Icham Asa. When As dhatu is there, when As dhatu is the anuprayoga for each dhatu, each plus Am, Tasmat lit disappears. Icham Asa. Icham Babhuva. Here Babhuva, Asa are only Parasmaipada lit lakaras. Now we will go to the next sutra. Propabhyam yujehe ayajna patreshu atmanepadam iti anuvartate. Propabhyam yujehe ayajna patreshu. Propabhyam, we will divide. Pra, upa, ताभ्याम प्रा उपा ताभ्याम प्रपूर्वक उपपूर्वक युजेः युजि धातुः युजिर्योगे एतद् स्वरितेत् धातुः स्वरितेत् धातुः इट विल बी उभयपदी कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदं भवति. Otherwise, it will be Parasmaipadam. That means you will get two forms, Parasmaipadam and Atmanepadam. In Parasmaipadam, yunakti. In Atmanepadam, yunkte. Pra upa iti evam purvat yujer dhatoho आत्मनेपदं भवति यदि अयज्ञपात्र प्रयोग विषयः भवति. अयज्ञपात्रेषु इति एक्सेप्शन इज गिवन हियर. यज्ञपात्र विषये प्रयोगः यदि भवति, यज्ञपात्र मीन्स इन यज्ञ हाउ टू प्लेस द पात्रास, सम रूल्स आर देयर. इन दैट केस दिस रूल इज नॉट वैलिड. युजेः प्रोपाभ्याम आत्मनेपदं न भवति. तर्हि युजि धातुः व्हेन इट इज यूज्ड एज आत्मनेपदं प्र उपपूर्वक. प्रयुजि उपयुजि प्रयुङ्क्ते इति प्रथमपुरुष एकवचनं लट् लकारः. उपयुङ्क्ते, प्रयुङ्क्ते मीन्स इज डूइंग द प्रयोगा. उपयुङ्क्ते is using that. The format, how it is occurring, of course it contains some rules. For example, prapurvaka yuj dhatuhu te iti prachayah atmanepadi. Here this is a snam vikarana dhatuhu. Rudhadibhyah snam ityuktam kila purvam. No, it has not yet come in your study. Rudhadigane snam vikaranam bhavati. Snam vikaranam bhavati. Tarhi snam means na. This na will come after the last vowel of the dhatu. Pra yuje. Yuje is a dhatu. Ukara is the last vowel. Only one vowel is there. That is itself last vowel. So pra yu ja madhye nakaraha bhavati. Pra yu na ja te. स्नेसोर अल्लोपः इति सूत्रेण नकारस्य अकारलोपः न इति शब्दे अकारलोपो भवति. तर्हि न शिष्यते. प्रयुन् ज ते चोः कुः जकारस्य गकारः खरिच इति ककारः प्रयुङ्क्ते इति रूपं भवति. उपयुङ्क्ते इति रूपं भवति. अयज्ञपात्रेषु इत्युक्तं किल. When yajnapatras are referred by this dhatu, then this rule is not valid. Dvandvam nyanchi patrani prayunakti. That means the yajna utensils, they have been upset, they have been kept upset
Upset means borlinchi. Telugu borlinchi इति वदामः. They have kept in upset condition, not in the upside down condition. So here यज्ञपात्र विषयकः भवति इति कृत्वा अत्र प्रयुनङ्क्ति इति परस्मैपदमेव. प्रयुङ्क्ते इति आत्मनेपदं नागच्छति. Here it contains another vartikam. Swaradyantopasustaditi vaktavyam. That means yujidhatuhu, it takes atmanepadam ayajna patreshu. Not only pra and upa, additionally Swaradi antopasrustat. Upasrushta means upasarga. Upasargasya another name is upasrushta. Upasargaha yujithatohu upasargaha. Yatra swaradir bhavati अथवा स्वरांतः भवति. What is swara? Vowel. The upasarga before yuj dhatuhu, it must be swara adihi. That means vowel, it contains vowel in the end, in the beginning, or a vowel in the end. Tadrusheshu upasargeshu yuje dhatoho atmane padam vaktavyam. We will take one upasarga which is swaradi. Udaharanam ud. Ud is upasarga. Ukaraha प्रारंभे वर्तते. दिस इज स्वरादि उपसर्गः. सो उद् प्लस युजि प्लस ते, उद्युङ्क्ते आत्मनेपदम्. वी विल टेक स्वर अन्त उपसर्ग. नि इकारः अन्ते भवति. नि प्लस युजि प्लस ते स्नम्. नि प्लस यू प्लस ना प्लस ज प्लस ते अकार लोपः. नि यून् ज ते चोः कुः नियुङ्क्ते इति रूपम्. यत्र उपसर्गः स्वरादिर्वा भवति स्वरान्तो वा भवति तत्रैव आत्मनेपदं वक्तव्यम्. अन्यत्र उपसर्गेषु न वक्तव्यम्. So we will take one counter example. Sam iti upasarga. This is not swaradi, sakaradi, makarantaha. It is neither swaradi nor swarantaha. So after sam yujithatuhu, it will not take atmanepadam. Sam yunakti. So we will go to the next sutra. Samaha Shnuvaha आत्मनेपदम. समः सम इति उपसर्ग. धातुः क्षुणु. क्षुणु इति धातुः. क्षुणुवः. क्षुणवः क्षुणु इति शब्दस्य पञ्चम्यन्तं क्षुणुवः. उवङ्गादेशो भवति. क्षुणु क्षुणुव भवति. तस्मात् पञ्चमी प्रत्ययः अस्. क्षुणुवः. क्षुणु धातुः is referred here. क्षुणु तेजने इति धातुपाठः. तेजनं means sharpening. Sharpening a shastram, sharpening a blade, sharpening a sword. तस्य लट् रूपं क्ष्णौति. अदादिगणे वर्तते क्ष्णौति. एतद् धातुः परस्मैपदिषु पठितः धातुपाठे. किंतु संपूर्वक क्षु धातोः आत्मनेपदं भवति इति अत्र सूत्रितमस्ति. संक्ष्णुते शस्त्रम. He sharpens the आयुधं well, very well. Very well. संक्ष्णुते शस्त्रम. If it is parasmaipadam, क्ष्णौति should be the form. संक्ष्णुते आत्मनेपदम. संक्ष्णुते, संक्ष्णुवाते, संक्ष्णुवते इति रूपाणि. त्रीणि रूपाणि लट् लकारे.
with some upasarga, previously we have read one sutra. Samo gami ruchi prachi swarati arti shru vidibhyaha. We have read this sutra. Sampurvaka eteshu dhateshu atmanepadam bhavati. Kimardam etat sutram tatra na yojitam. He could have added this chnu dhatu also among the several dhatus. There, all those dhatus, when they are used as akarmakatvam, then this atmanepadam was enjoined. So this is akarmakatva is not there. Here now we are using in the sakarmaka, chnu, sharpening something. Karmapadam is there. So because this is sakarmaka prayoga, it is not included in the previous rule. We will go to the another sutra. 1366. Bhujo anavane. Bhuji dhatu. Bhujo anavane. Bhuja palana abhyavaharayoho. Iti dhatu patha. Bhujo anavane. You divide the sandhi. Bhujaha anavane. Bhujaha means after bhuja dhatuhu. Anavane. Avanam means rakshanam. Rakshanardhe na ityartha. Dhatu patha, we have got two meanings for this bhuja dhatuhu. Palana abhyavaharayoho. This is listed in the Sinam Vikaranam. Bhunakti bhunkte. Ubhayapadi. This has got two meanings. Palanarthaha, abhyavahararthaha. Abhyavahara means eating. Palana means rakshanam. This sutra states, when palanarthaha nasti bhujadhatoho atmanepadam bhavati. That means only in bhojana vishaye eva atmanepadam bhavati. Abhyavaharaha means eating. When this bhujadhatu is used for eating purpose, to declare, to signify the meaning of eating, then it takes atmanepadam. Otherwise, it takes parasmaipadam. It is listed in Ubhayapadam, in the Dhatu Bhatha. So, Atmanepadam in the case of Abhyavahara, Parasmaipadam in the case of Palana. Bhunkte, he eats. Bhunjate, they both eat. Bhunjate, Bahuvachanam, they eat. Anavane chuktam kila. Yatra avanarthaha. Avanam means palanam, rakshanam. Yatra palanarthaha bhavati, tatra parasmaipadam eva bhavati. Bhunakti. Bhujji plus ti. Parasmaipadam. Bhunajti. Bhunajti. Bhunakti. Bhunkte. It's not ti here, te. Bhuji plus te. Bhunajte. Bhunajte. Bhunakte. Bhunkte. Here, anavane iti exception krutam. Tena bhuja kautilye iti anyatra vartate dhatuhu. Tad dhatuhu is not taken here. Bhuja palana abhyavaharayoho iti snam vikarane dhatuhu. That is rudhadi gane. Bhujo kautilye iti atra tudadi sixth gana. Rudhadi is seventh gana. We have taken bhuja dhatuhu in the seventh gana here in the sutra. We have not taken the same bhuja dhatuhu which means kautilya. Kautilya means getting curved. Getting curved. In that sense, this dhatu has been read in tudadi gana. Bhujati. There, bhujati. It is getting curved.
Vibhujati panim. He makes the hand curved. We will take the another sutra. Nehe anau yat karma nauchet sakarta anadhyane. This is a sutra containing ni, ani. Ni is a pratyaya. To understand this sutra perfectly, we need to understand what is this ni and ani. So, today as time is passing on, we have got time only to understand this, we have got time to explain only ni and ani. That I will explain first. Because this is not explained earlier. There is a pratyaya called nichi. Here in this nichi, as usual, chakara is it, halantyam. Nakara, chutu iti sutrena, nakaropi it. So what will remain? Nichi. Nakara goes, chakara goes, e will remain. So sakshat atra e eva pratyaya. This pratyaya has been added, it will be added to any dhatu to convert that dhatu into causal form. What is the causal form? Preranardhaka. In Sanskrit it is told Preranardhaka. That means a dhatu gives in some action. The action has been done by somebody, karta. When that karta is made to do that action, then the kriya will get causal form. He reads, that is original dhatu. Somebody else makes him read. To signify he makes him read, in Sanskritam we have got a pratyaya. Just as for Icchardha we have got a pratyaya, san pratyaya, goes, desires to go. San pratyaya is added. Here also, he does some work. Somebody else propels him. He encourages him. He makes him do that work. To signify that meaning, nich is the pratyayas to be added. So we call this dhatu, original dhatu, as Shuddha dhatu. Shuddha dhatu means propelling meaning is not there. When propelling meaning is there, we call it Nijanta dhatu. Dhatoh nichi pratyayah yadi bhavati, then it becomes Nijanta dhatu. What is the difference between Nijanta dhatu and Shuddha dhatu? Shuddha dhatu's karta will be the man who does the work. Nijanta dhatu Nijanta dhatoh karta will be the man who makes him do it. So, for convenience sake, different names are given for this karta. There are two kartas. When a Nijanta dhatu is employed, for example, Ramaha pathati, Krishnaha Ramam pathayati. Rama reads, Shuddha dhatuhu, pathati Shuddha dhatuhu. There the meaning is reading. The person who makes him read, he is also dhatu, he is also karta. So the original sentence Ramaha pathati, Ramaha is called prayojya karta, and Krishnaha Ramam pathayati. A different person, Krishna, he makes Rama read. The person who makes him read is prayojaka karta.
So in this sentence, Krishna Ramam Pathayati, there are two kartas. One karta is Prayojaka karta, Krishna, the person who is making him do it. The person who actually does it, Prayojaka karta. Here, Pathati, when it is converted into Nijanta Dhatuhu, it becomes Pathaya. Pat Dhatuhu Nich Prachaya, Pat plus Nich will become Pathaya. Pat Dhatuhu Rupam Pathati, Pathayati, Pathaya Dhatuhu Rupam Pathayati. Pathati means reads, Pathayati making him read. To understand it very clearly, we will take some 3 or 4 examples. Gacchati, Gab Dhatu. Shuddha Dhatu Prayoge, Gacchati means he goes. Gamayati is Nijantu. After Gam, Nich is used. Gam plus E. Gami. Gami gets Guna. Game. Afterwards, Shap. Gamaya. Ayadesha. So, Gamayati is the Rupam, Nijanta Rupam for Gacchati. Udaharanam. Chhatraha Gacchati. Pita tam Gamayati. Patadhatuhu. Patati Pathayati. Shru Dhatu. Shru Shravane. Shrunoti Shravayati. Shrota Shrunoti. Gayakaha Shrotaram Shravayati. So, Gamayati, Pathayati, Shravayati, Ete Nijanta Rupani of Gam, Pat, Shru Dhatu. In this particular sutra, Anauyat Karma, Anau means Ani. Ani means na ni, where Nich Prachaya is not used. That means Shuddha Dhatuhu. For example, Patta is Ani, Shru is Ani, Gam is Ani. What is Ni? Gamaya, Pathaya, Shravaya. They are. The sutra says, Nehe Anauyat Karma, Nehe Atmane Padam Bhavati iti Anvaya. Anauyat Karma, Nauchet Sakarta. So, this we will explain in the next class. We will come to a refrain with Shanti Mantra. Om Sahanavavatu Sahanau Bhunattu Saha Viryam Karavavahai Tejasvinavadhitamastu ma vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti.